Onorá toó hoói faro, Israel edde Filistinor mazé kintu ceasefire óibolla bóli óre uggúa agreement soler. E ceasefire íba gorádde hone? Donald Trump e. E ceasefire íba óibolla bóli óre Korean foijjonto corot raikké. Onorá kintu kiyán nobuzíyo, aziyar video íba kintu bicí zobordos important onorálla. E Korean corot iín honnín honnín zanon bicí dorhar. Añára kintu social media saidde asá, ceasefire óibo de yíanor hotá fúinni de, mogor hotá honnín zoriya ceasefire óibo de yían kintu añára no fúni. Etólla añára e video uaré kintu cúndor gorí óre kéyal gorí. Hon Korean hotár uore kintu Gaza edde Israelor mazé ceasefire ódde yían. Tóile añára point or mazé zaigói. Number 1, zeén niki duní torfóttu hotá yíanoré zoldi mani lon sa, lorairé zoldi stop gorí felon sa. 2 nombor, zedúkkun hostage ókkol asé, yáni ze maincóre baní raikké Hamase, e manúic íinoré ottó 2 gónthar bútore edi féla foribó. Manúic íin ziañta ók, yátoba mori giyói de éilla ók. Yáni Hamase ze hodin hostage ókkol, Israelottú ze hodin manúic ókkol bañdí raikkíl, íinoré edi féla foribó. 3 lombor, 7 Oktoboror mazé ze sulor mazé Hamase Israelor uore hámela goijjé, e sulor mazé Israele 250 maincóre kintu ziyólor mazé dil. Ziyólo hoilla zindigi bosóror. Yárfore ar hodin dil de 1700 ziyólor mazé. Tóile manúic íinoré yó edi féla foribó. Eré kintu 250 zennó lofzó hoiyé, mogor 250 íinoré kintu Israele yar age ki hoil, iín Hamasor manúic éng hoil, etólla zindigi bosórolla bóli óre ziyól dil de. Nombor 4, Filistinor mazé, Gazar mazé Hamasor honó hókumot no táibo, aibó de zobana íbar mazé. Ceasefire ónor fore. Simple hotá loi óre hoitó gile, Hamasor honó hókumot, Hamasor honó fighter, Hamasor honó military, Hamasor honó kissú no táibo Gazar mazé. 5 nombor, ze hodin hátiyar dóijje de guruf asé, íinor hátiyar biggín edi féla foribó. Yáni ítarar hátiyar dóri no faribó, éng hoitó saádde yá. Ítarar hátiyar ze hodin asé íin hand over gorí diya foribó. 6 lombor, Gazar mazé zedúkkun military gólibolla bóli óre, Hamasor manúic ókkol gólibolla bóli óre, meçi kuri óre tunnel banail. E tunnel íin biggín báñgi féla foribó. E tunnel íin biggínoré báñgi óre fuainna gorí féla foribó. Kiyólla Hamasor ze hodin manúic asé, ítara luwai tái no fare fán. Thíkana ókkol asé, íinoré báñgi féledde yá. 7 lombor, Donald Trump e banaiyé de e Korean corot íinoré vote of peace hísafe deká zaibó. Yáni vote or mazé leikké de cánti hísafe deká zaibó. 8 lombor, Gazaré hoddin foijjonto hókumot sára raká foribó. Yáni ére honó political party no táibo, honó hókumot no táibo. Temporary lla bóli óre éilla gorí rakíbo, éng hoitó saádde yá. 9 lombor, yar age ze hodin Gazar mazé fulic ókkol baccíl, hókumotor torfóttu fulic íinoré dibo de yá, Gazaré sólibolla bóli óre. Yíanor mazé fura duniyaiye modot goríbo, éng hoódde. 10 lombor, Israele ódde corot motafek asté asté fissá zaibó. Israelor ze hodin hókumotor manúic asé, ze hodin military asé, íinoré asté asté decór mazé gólai felaibó Gazattú. 11 nombor, Gazar mazé ze hodin insaniyoti modot asé, yáni humanitarian organization ottú ze hodin modot wagaira goré, modot de, NGO ókkole íinoré zaibolla bóli óre mouka dibo. 12 lombor, zeén niki hospital, karun, fanir lain, zedúkkun yar age luksán óiye, ziínor zoriya maincé duk far, e jinis íinoré ammata toiyar gorí dibo. Háli eré ekkán hotá onorá note raikkó, iín honó Israele toiyar gorí dibo bóli óre no hoó. Óito fare iín oinno ekkán decór modotor zoriya, oinno organizationor modotor zoriya óibo de yá. Ziín hospital, electric, karun, fanir lain kúli dibo iín eriya. 13 nombor, tóile foóila ziyán hotá hoiyé yíanor icára eré aiccé yá. Gazaré baníbolla bóli óre, Gazar mazé ze hodin construction, building wagaira báñgi, íinoré baníbolla bóli óre international ottú modot dibo, éng hoódde fura duniyair modot dibo. Ítara baníbo de. 14 nombor, Gazar mazé ze uggúa border asé, íbaré ammata kúli di felaibó. Fura duniyair ze uggúa kanun asé, hókum asé, íba motafek. 15 nombor, Gazar mazé ze hodin am manúic asé, public asé, civilian asé, ítara ódde agor díkka azazi hísafe solafira gorí óre faribó. Yáni bútore baár kúle sairó mikká asanor sáñte solafira gorí faribó. 16 nombor, honó zonoré Gazattú bolazuri gorí óre nelai di no faribó. Cúde nizor morzi loi óre, nizottú mone hoódde óile éilla gorí óre zai faribó de. 17 lombor, ére ze hodin arm group asé, yáni hátiyar dóijje de group ókkol asé, ítara ar hátiyar loi no faribó. Ítara hátiyar loibolla bóli óre mana óibo. 18 lombor, cóñço moñço golti ókkolla bóli óre kissú kissú maf gorí diya zaibo. 19 nombor, 18 mac baade Gazar mazé hókumot aibó, yáni Gazar mazé ilekcon óibo. Toi Gazar mazé international ze hodin organization asé, ítara monitor goríbo, yáni Gazar hálot saibó. 20 nombor, Yáni e báfa yián zodi kamiyab ódde óile Filistin hoóde yián ekkán dec hísafe mani lode rasta yó asé. Tóile yá yí asól rastar mazé. Kissú kissú maincé eén hoitó sádde ki, e larái ibá kintuk yar age lótiyoré kintuk Israile saitó bóli stop gorí faittó. Mogor ehón Israile larái ibáre úñziyoré bondó goittó sáren hoór. Tóile yíanor fisé kintuk onorá social media sailé añárar gín noó yá, bidecé gín sailé kintuk ekkán jinícoré lot faiba. Bidecé social media ye hoitó sádde ki, Hamasore bajet dito de Israile. Israile bajet íba hontú foóñsaito, Kataror modot loiré foóñsaito. Ze cúmor mazé Kataror uore hámela goijjé Israile, yár fore e hotá yían am óigiyoi, kúllam hala óigiyoi yían hoódde. Ze hotá aifor mazé luwai accíl, e hotá aifor mazé nái. Etólla bóliyoré ehón Israil bodda muckilor mazé forigiyoi. Hás torfé Benjamin Netanyahu. Toi Benjamin Netanyahur uore bodda bodda kes ókkol soler. Toi eilla foijjonto proof óiye de, Hamasolla bóliyoré modot goijjé de kintuk eilla proof foijjonto faiyé Netanyahu ye fottí mace mace. Tóile iín zettót proof óiye Netanyahu ári nofaribó bóliyoré ceasefire gorí feler en hoitó sár. Aññí hoói fari onorá kintuk kaásanor sáñte kintuk hotá yíanoré biccác nogoríba. Mogor onoráttu hotá yíanoré biccác goittó mone hoódde óile international ze hodún media asé, oinno decór media, íin onoráttu saá foribó. Noóile international mediar mazé eilla hoitó sádde ki Hamas hoóde organization íbaré etódin foijjonto raikké dóddo Netanyahur modotor zoriya ín hoódde. Yáni ítarattú plan accíl de oinno ekkán, mogor dóra háigiyoi ar ehón ar honó rasta nái de etólla bóliyoré Korean corot iín loiyóre mani giyói. Ceasefire óibolla bóliyoré, yáni larái bondó goríbolla bóliyoré. Video zodi bála ódde óile. Assalamu alaikum.